Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Эминхуьруьн юкьван школадин эцигунрал алай чна нубатдин передача башламишзава. Квез виридаз чизва хьи, райондин школа эцигна кӀанзавай, куьтягьна кӀанзавай тир са шумуд йисан вилик, амма гьар жуьре себебралди тӀимил кьван кьулухъ яна. ЯтӀани къе элкъвенва и школа эцигунрин чӀехи майдандиз. И кӀвалах кьетӀен гуьзчивилик квазва муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова, чи райондин гьар са кӀвалахдик баркаллу пай кутазвай, еке тир зегьмет чӀугвазвай чи халкьдин депутат Гьамидуллагь Исмаилович Мегьамедова. Къе нубатдин сеферда мад абур атанва школадин эцигунрал. Киш-жугъ ятӀани, гьа ксари мад и кӀвалахрихъ галаз таниш жезва. Гьамидуллагь Исмаилович, квез и чи школадин эцигунрин кӀвалахар гьикӀ аквазва? Гьуьрметлу районэгьлияр, эвелни-эвел заз чаз виридаз мубарак ийиз кӀанзава и школа, 440 чка авай школа, и чи Кьиблепатада авач, зурба школа я. Авайди лагьана кӀанда, и школадик муд кваз гзафбуруз чизвач, 90 лагьай йисуз зун гьеле депутат Верховного Совета тирла, са лагьай запрос авайди за ина школа эцигун паталди. Вучиз лагьайтӀа ина ирид-муьжуьд хуьр виняй эвичӀнава, школа авачиз, ина алай щитовка эцигна, гьа четинвилер кваз аквади. Ну, гьакӀ хьана хьи, сада кутаз, сада хкудиз. Эхирда уже кьвед-вад-ругуд йис я школа кутуна. Авайди лагьана кӀанда, гьикьван четинвилер хьанатӀани, пул ахъаюниз, муькуьниз, исятда уже къвезва, эхирдал атанва. Исятда килигна мад гьар вацра садра-кьведра чна къвезва, килигзава. Ну, ятӀани тӀимил кьван тади авуна кӀанзава, вучиз лагьайтӀа чаз 1 лагьай сентябрдиз и школа ахкъуз кӀанзава. Ахпа школа вуч гьазур я, вуч школадин, амма идара вуч гьазур я, ахпа и гьаятар, спорткомплексар, и столовыяр, гьабур гьазур тушиз килигна, авайди лугьун, хуьруьн жемят са шумудра зи патав атана, жемятри тӀалабна, Гамлат Вячеславович, эгер лагьана вири чкаяр гьазур жедалди лагьана, куьне школа кьабулна ахкъатӀа лагьана, абур ахпа эцигдач, куьтягьдач лагьана. Гьавиляй школа гьазур ятӀани, уже кьвед лагьай йис я ман, чна гьа школа ахкъузвач, и вири кӀвалахар куьтягьдалди. Ина зурба, гьич, зурба республикада ихьтин дарамат ава, ихьтин спортзалар ава, ихьтин школа авач. Гьавиляй чна вири зегьметар чӀугуна, исятда пулун патай лагьайтӀа финансирование авазва, са кӀвалах авач, вири исятда партияр хкун, Ростовдиз заказ ганвай партияр, муькуь оборудование, вири уже агакьна кӀанзава 1 августдиз. ЯтӀани чна тади кутазва, вучиз лагьайтӀа, ну, тӀимил инсанар, яваш физва кӀвалах. Гьикьван мумкин хьайитӀани, цӀи чна гьикӀ лагьайтӀани куьтягьна кӀанда и школа. И школа куьтягьунихъ галаз чи аялар, муаллимар, ина вири гьадбуз условияр жеда. Кьвед лагьайди, и Эминхуьр вири патарихъай, и Етиминан ватан ятӀани, вири патарихъай чна фикир гана кӀанда. Къени икьван зурба хуьрер, виняй кьве сельсовет хтана ина ава, къен вичи хъсан детский сад авач, огъана алай детский сад гьам рикӀел алама, чара авачиз авунвайди. Гила чи план квазва аватӀа исятда школада авай здание, вилик квай конторар, адан, совхоздин, гьана ахъайин садик, меслятна хьана руководство республикадин виридахъ галаз, гьаниз ахъайда пулни, гьана чна садикни ахъайда. Гьавиляй чаз кӀанзава и жемят, и хуьр вири патарихъай гуьнгуьна хьана, вири патарихъай аялрин паталай чпин рикӀ секин хьана, хъсан чирвилер къачудай школа хьун, има чи лап фадлай авай фикир тир. Гьавиляй заз генани гаф гуз кӀанзава, и школа чна Аллагьди гайитӀа, 1 лагьай сентябрдиз чи аялар ахъайда иниз, има мад зурба вакъиа я чи ана жедайди. Амма мад гила вуч лугьун, строительныйдиз генани кӀвалах авуна кӀанда, жемятдизни за тӀалабзава, жедай куьмек куьне авуна кӀанда. ТӀимил цин вопрос авани, цин месэлани. Гьамани цин месэлани чна гьалда, и школадин паталай ина цистернаяр запасной алайди я, йифиз гьабур набирать ийида гьаят. Ахпа ятӀани чна хуьруьз чаз чизва. Са чи хуьре, чи районда ваъ, вири республикада лап кӀевиз акъвазнавайди цин месэла. ЯтӀани чна чи Сардаркентский банар агакьдайвал я, чна вири патарихъай серенжар гана, гьа амани чна жедайвал гьалда. Гьикьван чаз четин хьайитӀани, мад школадиз, аял паталди чна вири патарихъай женгер чӀугун чи везифа я виридан. Гьамидуллагь муаллим, куь зегьмет чаз виридаз чизвайди я, хуьруьнбуруз, райондиз чизвайди я куь зегьмет. Куь зегьмет, и Нариман Шамсудиновичан зегьмет себеб яз чазни инанмишвилиз кӀанзава и школадиз цӀи ахъайда вичин ракӀарар 1 лагьай сентябрдиз. Мад и квез виридалай хъсан чизвайди образованидин хел, районда гзаф школаяр лап чкӀидай гьалда ава, чӀуру гьалда ава. Гьахьтин маса школаяр эцигун гьихьтин фикирдик ква, пландик ква? Значит, И республикада исятда 131 школа ава, 30 лагьай йисара эцигнавай кирпичрин, чи анабур где-то кӀуьд школа гьахьтинбур ава. Гьана тарсар тухудай ихтияр авай туш вообще, казавайдан, тарсар ихтияр авач. Гьавиляй чаз кьве школа мад планда квазва чи. Алидхуьруьн школани, и Алкьвадрин школани. Ахпа и СтӀал-Къазмайрин школа. Има жез хьана хьайитӀа чна яваш-явашди са кьве школа мад кутаз кӀанзава. Жез, ну, четин я, квез чизва, вучиз лагьайтӀа зарплатадиз гудай пул авачиз, квез чизва шумудра зарплатади кьве вацралди гуьгъуьниз сессияди эцигна хьи, мадни а вопросни ахкъазвайди, а я муаллимриз зарплата ахкъажун паталай, гьакьван четин жезва. Ну, ятӀани школа чна кьве школа алатгитӀа, мадни амай кьве йисан къене гуьн-гуьне кутада. Исятда вири школайра хьиз чандани, райондани экзаменар гахкузва. Куьн депутат яз, куьн алим, академик яз, куь фикирдалди амай районри гекъигайла чи райондин аялрин чирвилерин дережа гьи гьалда я? Ну, аялриз, аказавайла, зун и райондин депутат хьанва, чи аялриз чирвал, гьа школайри, чи гуьн-гуьне хьун патарихъай хъсан я. Ахпа муаллимрин авайди лагьана кӀанзава, лап зегьмет чӀугвазва чпиз, къвезвай зарплата тӀимил ятӀани зегьмет чӀугвазва. Ахпа бязи ихьтин абур ава, муаллимди вичиз кӀан хьайитӀани исятда гьа система образованиеди, ам за и кьве вацралди гуьгъуьниз Государственный Думада за гьана выступать хьайивайди я, за гьана лагьана гьабуруз вирида яз, система вич образования лап чӀурузва. Ингье инал ЕГЭ-лдай за дакух, за гьам бинедалай пуд йисан къене эксперимент яз тухвайди. Пуд йисан къене зун руководитель яз. Килигна зун пуд йисан къене, ну, авайди ихьтин месэла ава. Садани ваз мешатзавач. Объективно ва дуьз къимет гуз жезва. Вучиз лагьайтӀа эксперимент тир. Эгер за пуд ягъайтӀа, директор школадиз ихтияр ава, гьада са балл эцигна кьуд ийиз, кьудакай вад ийиз. Гьавиляй куь чӀалахъ хьайитӀа кӀанда хьухь, 25, 30% успеваемость гузва урус чӀалай республикада. Има гьахьтин. Ахпа ЕГЭ хьайила кьулухъди я аялдиз Толстой вуч ятӀа, Горький вуч ятӀа, гьич произведенияр классикрин кӀелизвач, тербиядилайни хьайитӀа тербия авач. Гьа атӀа адал нажимать ийидайвал, кнопкадал нажимать ийиз гьа ибур гузва, зун акси гьа ЕГЭ, гьа са формада виридалди гьадаз къимет гун. Вучиз лагьайтӀа гьам турай контроль ийиз мумкин я, но эвел-невел аялдив рахана, аялдиз вуч чизватӀа, ахпа амани кӀанда. ТахьайтӀа ана гузвай абур са куьниз герек къвезвач а медалар. За квез ихьтин са мисал гъина, ЕГЭ-дай къачузва инсанри 100 баллар. Московский университетдиз кьабулнава шаз виликсуз 100 балл авай инсанар Московский факультет журналистикадиз. И факультет журналистикадиз сентябрдиз кӀватӀзавайбур вири тухузва, юкьван диктант, четинвилер, юкьван четинвилер. Зи гафар туш, журнал авайди, образование, Академия наук образованиядини и Министерство образования. Гьана кхьенва. Гьа аялрикай, 100 балл аваз гьахьнавай аялрикай садавайни гьа диктант кхьиз хьанвач. Вот им гьи вуч лагьай гаф я? Има чаз чирвал авач лагьай гаф я. Или шаз республикада 1778 касдиз гана медалар. А медалар гила гузва школайри чпи, контроль авач, тӀалабун авач. Гьавиляй шаз гьабурукай вишелай виниз гьа медалистривай я техникумдиз са кас хьанач, я вуздиз са кас, институтдиз са кас хьанач. Ихьтин медалрикай вуч? Заз лугьуз кӀанзава, эвел-невел, вирина исятда республикадини, и Россиядани чна къачузвай баллрин къиметар ава, 60 балл, 80 балл лугьузвани, гьам тафават туш, гьабур и чирвилериз тафават туш, чирвилер авач, гьа баллриз килигай. Ихьтин заремрал чна къалай амани кӀанда, эвел-невел гьа чи райондани, гьина хьайитӀани, аялриз чирвал гана кӀанда. Аялриз, вучиз лагьайтӀа вири патарихъай. Аллагьдин гъейри за квез авайвал, виридалайни и чи район хъсан я дидед чӀаларин паталай. Исятда квез чизва постоянно гьикӀ заз кьилди интервью герек хьайитӀа квез гуда, завай вири, абур газета, михьибур тӀалабиз за гьеле садаз ганвай туш, эвел добровольное изучение языка ава. Гьана за квез кьве гаф ана лугьуз кӀанзава заз гана. Дидед чӀалар авун паталди исятда ихьтин законопроект акъуднава ана, Думада. А проект чаз атайла, значит, бязибур гъавурда авачиз, добровольное изучение вуч лагьай гаф я. Заз кӀан хьайитӀа за кӀелда дидед чӀалалди, кӀан хьайитӀа кӀелдач. За депутат тирвайди 2600 лагьай, 2006 лагьай йисуз поправка вносить авурди я закон образованиядиз, что им за урусдал лугьуда, вучиз лагьайтӀа в государственных и муниципальных образовательных организациях изучение родных языков является обязательным предметом наряду с другими. Има 2006 лагьай йисалай гила и проектдалди ибуруз кӀанзава гьам акъудна, Обязательно лагьайла, чарасуз авуна кӀанзава. Акъудна, кӀанда диде-бубади кхьин арза, ваз кӀанзаватӀа кӀела, кӀанзавач кӀела. Гьам акъвазрун паталди исятда за ихьтин проектни гана, Думадиз ракъурна, зун пара шад я, 19 лагьай числадиз хьана Дума, чи предложение гьана фена. ГьикӀ, заз яб гана кӀанзава гьи адаз, сад лагьай сеферда лугьузвайди, 19 лагьай числадиз Думади гьа законопроект акъвазарна, акъвазарна лагьайла кьабулнава, но гьадаз гана постановление Комитета по образованию и науке, где сказано, что родные языки остаются обязательным предметом базовой, основной части учебных планов и федеральном государственном образовании. То есть обязательный предмет. Вот это я считаю большим достижением нашим. Это мы в комитете обсуждали, я ездил туда и так далее. Мы добились сейчас оставить родные языки как обязательный предмет, а не по вариативном плане, как факультатив. Гьамидуллагь муаллим, гьахьтин диде-буба жеда галайбуруз, аялдиз лезги чӀал чирмир лугьуда, жеда жал. Да, ну, зани гьакӀ фикирнава, шегьерра авай къадар. Шегьерра килигна, шегьерра вучизватӀа гзаф вахтара ЕГЭ-лдай затӀ авани, я адаз кӀанзавай диде-бубадиз гьикӀ я, ЕГЭ-дай гзаф баллар хьун. Дидед чӀалай ваз баллриз, риз кӀелна, кӀелначтӀани гзафбур лугьузва, ви дидед чӀал низ герекзавайди. Ошибка я, ошибка я. Дидед чӀал чин тийизвайдакай бегьем инсан жедач, адаз тербия гана кӀанда. Дидед чӀал гьакӀан са рахунрин ам туш, ана адетар чин, ана чи намусар, чӀехидиз, тарих, вири гьана къвезва, дидед чӀал чин хьунда. Шегьерда авайбуруз исятда за квез лугьун, где-то 15-10 процентдиз чизва аялрин чӀал. А амайбуру лагьайла, исятда за квез лугьун, зун гьа директор тирвалди. Са сятдин чкада за авуна учебный план пуд сят. Исятда шегьерра пуд сят ава неделяда дидед чӀал. Ахпа муаллимарни ава, классарни гана, обязательно расписаниени ква. Ахпа диде-бубади атана гъил кьуна дидед чӀалан тарсуна акъудна тухузватӀа репетитор патав ЕГЭ-да. ИкӀ дуьз туш, вучиз лагьайтӀа гьар диде-бубадизни бязи вахтара тарс гана кӀанда. Дидед чӀал авачиз, дидед чӀал чин тийиз, чӀехиди гъвечӀиди чин тийиз, чи адетар чин тийиз, чавай бегьем инсанар жедач. Чавай бегьем жедач. Вучиз лагьайтӀа ингье къвезвай абур вуч несил. Генани къведайди къведа. Ингье им хуьр я ман. За чида и хуьр винин амай вахтунда. Ина Хтарсаз советар, ина Ялцугъар, ина Бигерар, ина Кьянар, ина ХпитӀар, ина вири хуьрер ава. Гьа адетар гьайиф хьи бязи вахтара ина физва. Физва, ингье, ина и школа эцигнава, икӀ гьабуруз садра кьван, йиса садра кьван заз кӀанзава. Экскурсиядиз кьван хутахрай вири чи диде-бубайри чӀехи сурар авай чкада къалурла, чӀехи буба ихьтин тир. Гьана гьикӀ зегьмет чӀугунатӀа, гьана гьикӀ югъ-йифди кӀвалахиз, югъ-йифди кӀвалахиз, четинвилерик, давал гуьгъуьниз, кириз. И чи аялриз са чизвач, я четинвални чизвач, я муькуьвални чизвач, кӀвалахниз кӀанзавач, артух кӀелизни кӀанзавач. Гьавиляй чна зегьмет чӀугуна кӀанда. И школани чна эцигун виялни гьам я. Метлеб гьам я. Метлеб гьам я. Гьана муаллимдиз хъсан кӀвалахдай условия хьана кӀанда. Ученикдиз учебник хьана кӀанда. Или учебник паталай килигайтӀа. Учебникар кьуд-вад йис я вообще акъуд тийиз. Вуч лагьай гаф, шумудра лугьузва, гьикӀ лагьайтӀани, ну, кимивилер гзаф ава, законар гзаф ава. Ну, ятӀани чна и школа гуьнгуьна туна, школа ахкузва, има зурба вакъиа я чна. А кимивилер жезмай кьван чна или ядни ахъайна кӀанда райондиз, конечно, идиз, и Сардаркент, гьа гьаман Аллагьди чна куьтягьда. ЦӀийи йил къведай йисуз, ахпа им зурба вакъиа я. Гьамидуллагь муаллим, квез мад сефер чухсагъул, квез жемятди, хуьруьнвийри лугьузвай куь зегьмет вирида чизвайди я. Куьне чӀугвазвай зегьмет школаяр эцигун патахъай, и школа чухун патахъай. Чухсагъул, за има гьа республикада, на школа паталай, муаллим паталай завай, ада муаллимдикай пис рахал завай жедач, но за авай лугьун, гьинени заз яб гузвайбур чи абур я. И муаллимрини зегьмет чӀугуна кӀанда. Гьабуруни зарплата тӀимил я, муькуь я, атӀа лугьуз гьахьтин абур ава, ну хъсан муаллимди классдиз гьахьайла, классдиз гьахьайла, а аялрин вилер акурла, вичиз килигзавай вилер акурла, адан рикӀелай зарплатани фена кӀанда, четинвилерни фена кӀанда, а аялдиз тербия гана кӀанда, аялдиз чирвал гана кӀанда. Гьа ихьтин муаллимар чаз авазва, женизва, гьи школада я умуд кутазва, генани хъсанди.